It's now my pleasure to introduce Councillor Linda Evans. As many of you will know, Councillor Evans has represented Llanfihangel ar Arth on the Bear, I'm told, ward since 2008, and she was only recently appointed to the Council's Executive Board, where she has responsibility for housing, a huge topic, both rented and private. She's also Equalities Champion and 50 Plus Champion, so a very important person with a great deal to do and a great deal of connection with this forum, and we're very much looking forward to hearing from Linda on Ageing Well plan, and I believe she will be speaking in Welsh. Good morning, bore da I chi gyd. Cyn bod fi'n dechrau, ni'n mynd i siŵr bod eich clustffonau chi'n gweithio. We'll make sure that your headsets work. Chi'n cyfieithu'n iawn? Odi? Okay. There is a little switch at the front of volume 1. Okay? And you're all supposed to be on channel 1. Reit, bore da I chi gyd. Mae'n anrhydedd mowr I fi heddi fel cynrychiolydd o Bwrdd Weithredol Cyngor Caerfyrddin I fod yma heddi. Fel daeth I weid yn barod, ymunes I ar bwrdd yn mis Mehefin eleni. Yn rinwedd fy swydd, fi newydd rwyf wedi etifeddu cyfrifoldeb ac heriau newydd. Cyfrifoldeb dros 2, rhai rhent a rhai preifat, cydraddoldeb a goruchwiliaeth ar agenda 50 a throsodd. Rwy'n rhannu fy nghyfrifoldeb ar yr agenda yma gyda'r cynghorydd Jane Tremlett a fydd yn rhoi cyflwyniad I chi yn y man. Hoffwn gymryd ychydig o funiadau I chysbysebu a achdiweddaru ar y cynnydd sydd wedi ei wneud yn y meysydd sydd o dan fy ngofal. I ddechrau, dymunaf grynhoi fy rôl o hyrwyddo cydraddoldeb o fewn y sir. I mi, golyga cydraddoldeb tegwch I bawb. Hynny yw bod pawb yn cael ei trin yr un peth. Nid yw'n deg bod person sy'n hŷn neu gyda anabledd neu yn perthyn I grŵp ethnig gwahanol yn derbyn gwasanaeth sy'n israddol I bawb arall. Yn anffodus, dyma yw realiti'r sefyllfa. Nid dyma yw bwriad sefydliadau a mediadau, ond yn anffodus, yn aml, nid ydynt yn ymwybodol bod y bobl sydd yn dioddau yn teimlo'n rhwystredig ofnadw. Mae fforwm 50 a throsodd yn darparu gwybodaeth gwerthfawr iawn I ni. Mae'n ein haddysgu o beth mae pobl hŷn yn ei feddwl ac yn ei deimlo. Mae'r fforwm yma'n bwysig am ei fod yn ei galluogi I wella ein darpwriaeth a addasu lle bod angen. Trwy grŵp cydraddoldeb Sir Gaerfyrddin, rwy'n mewn cysylltiad cyson gyda pobl o wahanol gefndiroedd a meysydd. Daw cynrychiolwyr o'r heddlu, gwasanaethau tân, gwasanaethau iechyd, coleg Sir Gar a'r gymuned ehangach at ei gilydd. Mwyn dod I ddeall ac I drafod sut allwn ni ddarparu tegwch i'w holl trigolion Sir Gaerfyrddin. Rydym wedi cyflwyno ymgyrch yn ddiweddar, posteri parch, ac ar hyn o bryd yn gweithio ar y cyd gan holi barn pobl am ein cynlluniau. Rwy'n hynod o falch bod Caroline sy'n mynychu'r cyfarfodydd cydraddoldeb Sir Gar ar rhan fforwm 50 a throsodd yma heddiw, a diolch I chi am fod yn rhan ohono. Os na I droi at fy nghyfrifoldebau dros 2 Sir Gaerfyrddin, pwnc enfawr, ond dwi ond yn mynd I weid ychydig arno fe. Yn ystod yr ymgynghoriad ym Maethbwyd nôl yn mis Mawrth, fe wnaeth fforwm 50 a throsodd gyfraniad pwysig I strategaeth tai fforddiadwy. Mae'r cynllun 5 mlynedd yma yn rhan o'r buddsoddiad mawr mwyn sicrhau tai ychwanegol i'r sir. Gwneir hyn mewn partneriaeth gyda'r gymuned, sector breifat a chymdeithasau tai. Mae'n ffaith bod bobl hŷn yn angen tai, ac mae'r rhaid I ni fel cyngor sicrhau bod cynlluniau gyda ni mewn lle. Mae'n resymol
o disgwyliadau gan bobl hŷn, fel sydd gyda pawb arall. Ac mae galw am dai sydd wedi eu cynllunio ar gyfer pobl hŷn, fel y maent yn lle byw yn annibynnol yn hanfodol bwysig. Enghraifft berffaith o hyn yw'r datblygiad newydd yng Nghaerfyrddin, cartref cynnes. Yma mae 61 o fflatiau sydd wedi eu cynllunio i fod yn addas ar gyfer byw'n annibynnol. Enghraifft arall i chi yw datblygiad sydd ar gweill yn Rhydyman, Tŷ Dyffryn, lle bydd yma eto 100% o unedau. Bydd y ddau ddatblygiad yn cynnig gofal a chefnogaeth ar y safle, yn ogystal â pob math o gyfleusterau. Ym mis Tachwedd, bydd y datblygiad ar hen safle cartref preswyl San Paul yn Llanelli yn barod. Yno hefyd bydd 13 o fyngelos a bydd yn gyfle i bobl hŷn i fyw yn ddyn nhw'n annibynnol ac yn gyffyrddus mewn cartrefi clyd a modern. Hoffwn sôn wrthych am yr hyn mae'r cyngor yn ei wneud gyda heneiddion dda. Mae hwn yn datblygiad cyffroes sy'n cael ei harwain gan y Comisiynydd ar ran pobl hŷn. Erbyn heddi, ni all iechyd a gofal cymdeithasol ymateb i holl ofynion pobl hŷn. Mae byw bywyd annibynnol yn dibynnu ar bethau fel cyfleoedd cymdeithasol, cyfle i fod yn rhan o weithgareddau, bod yn medru teithio, a bod yna gyfleoedd i dderbyn gwasanaethau hanfodol. Mae'r cyngor yn darparu llawer o'r gwasanaethau yma, ond mae modd gwneud cymaint mwy, a hynny trwy gydweithio gyda cymdeithasau ac unigolion mewn cymunedau. Mae'r cyngor sir wedi datblygu cynllun heneiddio'n dda yn dilyn cyhoeddiad Dublin Declaration of Age-Friendly Cities and Communities. Mae hyn yn cydsynio gyda chynllun cynaladwyedd gwasanaethau cymdeithasol. Cynllun bydd y cynghorydd Jane Tremlett yn sôn amdano yn y man. Mae'r cynllun yn eiddio'n dda wedi ei selio ar 5 thema. A falle i'r rhai ohonoch gofio i ni ymgynghori gyda'r fforwm 50 a throsodd ar hyn mis Medi diwetha. O ganlyniad i'r ymgynghoriad, rydym yn ffyddiog bod y cynllun yn cydymffurfio â barn pobl hŷn. Bydd cynllun yn eiddio'n dda yn araf i helpu pobl fod yn ddiogel mwyn lleihau ei anghenion. Mae sicrhau cefnogaeth cymunedol i gefnogi pobl hŷn yn hanfodol i ni. Thema gyntaf cynllun yw cymunedau cyfeillgar at bobl hŷn. Y bwriad yw sicrhau bod pobl yn medru mynd yn hŷn lle bynnag y maent, heb orfod symud os bydd angen cefnogaeth a gofal. Mae'r thema hefyd yn ymwneud â phobl yn cymryd cyfrioldeb am ei iechyd. Trwy'r cynllun, mae'r cyngor yn ymrwymo i gefnogi trafnidiaeth. Mae hyn yn hanfodol, pan a fydd gwasanaethau yn lleol. Mae'r cyngor yn cynorthwyo i ddarparu gwasanaeth bws, gwasanaeth na fydde'n bosib ei gynnal heb gefnogaeth ariannol oddi wrth y cyngor sir. Mae'r cynllun bwc a bws sy'n gweithredu yng ngogledd y sir, ardal Castell Newydd Emlyn a Phencader yn esiampl dda o sut mae'r cyngor wedi datblygu'r ffordd newydd o wasanaethu'r cyhoedd yn enwedig y bobl hŷn. Wrth wneud galwad ffôn diwrnod cyn y daith, mae'n sicrhau bod yna fws yn eich casglu mor agos i'ch cartref a phosib, ac yn eich cludo i ddal y brif bws sy'n rhedeg ar y brif ffordd. Mae'r system yna yn gweithio'n wych yng ngogledd sir, yn enwedig yn ein hardaloedd gwledig. Yr ail thema yw cymunedau cyfeillgar i dementia. Mae hyn yn cynnig cefnogaeth i ddioddefwyr gyda dementia i fedru byw'n annibynnol yn eu cymunedau mor hir a phosib. Mae cymaint allan i wneud. Mae angen addysgu cymunedau i adnabod y cyflwr a'r symptomau, fel bod y gymunedau yn medru cefnogi pobl sy'n dioddef o dementia yn lleol. Mi wna i adael i'r cynghorydd Tremlett ddweud mwy am hyn, am ei bod wedi arwain ar y gwaith sydd wedi ei wneud yn y sir
gan anelu ar fod yn sir o gymunedau cyfeillgar i dementia. Y trydydd thema sydd wedi ei nodi yn y cynllun Heneiddion Dda yw syrthio neu cwmpo, fel mae rhai o'r bobl lleol i'r ardal yma'n ddweud. Mae'n ffaith bod yna gyfnod mewn ysbyty yn bosib mawr os digwydd i ni syrthio. Ac mae hefyd yn ffaith ei bod yn cael effaith tymor hir ar iechyd. Mae'r gwasanaethau cymdeithasol yn ymdrin yn uniongyrchol ar arbed pobl rhag syrthio ac yn wrthwyo pobl sydd wedi syrthio. Mae'n bwysig dweud bod y cynllun hefyd yn ystyried cyflwr palmentydd ar ffordd fawr, sydd yn gallu'r cyfrannu at almwyniau ar adegau. Gwaith a sgiliau newydd yw'r pedwerydd thema. Mae llawer o bobl yn dewis gweithio pan maent yn hŷn ac yn dal i weithio am flynyddoedd ar ôl cyrraedd oed ymddeol. Mae llawer hefyd yn cyfrannu trwy wneud gwaith gwirfoddol arbennig. Mae cael diddordebau newydd a dysgu sgiliau newydd yn cyfrannu'n fawr i deimlo'n dda. Mae'r cyngor yn cydweithio gyda eraill gan sicrhau bod yna gyfleoedd i gyfrannu i gymdeithas pa bynnag oedran i chi. Mae'n bwysig nad yw pobl hŷn yn colli mas wrth i wasanaethau gael cynnig unrhyw gynigion arbennig ar y we yn unig. Mae'r cyngor yn cydweithio gyda gwirfoddolwyr yn cynnal sesiynau digidol i bobl hŷn mewn llyfrgelloedd ac mewn canolfannau tai gwarchod. Y pumed a'r thema ola yw unigrwydd. Mae unigrwydd yn cael ei adnabod fel mater iechyd cyhoeddus. Mae'n gwneud i bobl fod mwy tebygol o ddatblygu materion iechyd. Mae'n drist meddwl bod rhai pobl hŷn yn mynd am gyfnod hir iawn heb unrhyw gysylltiad gan unrhyw un arall. Mae'r thema yma yn annog bobl i wneud ffrindiau, i gymdeithasu a bod yn rhan o ddigwyddiadau cymunedol. Mae llwyddiant cynllun Heneiddion Dda yn dibynnu arno ni i gyd. Mi fydd yn llwyddo os weithiwn ni gyd gyda'n gilydd. A dyna'r gair pwysig yw gyda'n gilydd. Mae rhaid i ni weithio gyda'n gilydd a chyfrannu. Diolch i chi am wrando arna i, a dwi'n gobeithio'n fawr gaf gyfle rhywbryd yn y dyfodol i ddod nôl atoch a rhoi diweddariad o'r Heneiddion Dda i chi. Diolch yn fawr.